Burası modern dünyanın unuttuğu bir köşe. Bir zamanlar gökyüzünün mavi yansıması olan sular şimdi sadece toz ve tuz. Bir coğrafya düşünün. Adı sürekli başka bir ülkeyle karıştırılıyor. Geçmişi ise bir çevre felaketinin gölgesinde hapsolmuş durumda. İşte burası Karakalpakistan. Orta Asya'nın kalbinde Türk dünyasının izole edilmiş yurdu. Biz bugün bu özerk cumhuriyetin sadece siyasi haritasını değil, aynı zamanda gizemli ve yasaklı hikayelerine de aralayacağız. Aral Gölü'nün kuruyan yatağı sadece balıkçı gemilerine değil, bir medeniyetin umudunu da karaya oturttu. O sular çekilirken geride sadece bir hayalet liman kalmadı. Aynı zamanda görünmez bir tehlike, zehirli bir sır bıraktı. Bu belgeselde Karakalpakların binlerce yıllık töresini, kültürünü ve Türkiye ile olan kök bağını keşfedeceğiz. Ekonomik zorlukların, siyasi gerilimlerin ve doğa felaketinin ortasında ayakta kalma mücadelesine tanık olacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Nedir bu Karakalpakistan? Burası Orta Asya'da Özbekistan Cumhuriyeti'ne bağlı özerk bir cumhuriyettir. Başkenti ise Nukus'tur. Türk kökenli bir halk olan Karapalkakların vatanıdır. Karakalpakça, Türk dilinin Kıpçak yani Batı grubuna ait olup Kazakça ve Nogayca'ya yakındır. Bu nedenle Karakalpaklar kültürel ve dilsel olarak Türk dünyasının bir parçasıdır. İlk öncelikle şunu söylememiz gerekir ki Pakistan ile isim benzerliği vardır. Pakistan'ın kendisi değildir. İsim benzerliği nedeniyle de sıkça karıştırılır. Ancak bu iki bölge ve halk arasında coğrafi, kültürel veya siyasi bir bağ yoktur. Burası önemli bir detay, gizemli ve yasaklı yerlerine baktığımızda Muğnak gemi mezarlığı vardır. Bir zamanların canlı liman kenti Muğnak, Aral Gölü'nün çekilmesiyle geride kalan paslanmış gemilerin hayalet silüetlerini barındırmakta. Bu çevre felaketinin yasaklı ve hüzünlü anıtıdır. Aral'ın zehirli sırları ise özellikle halkı tehdit eden kısımlardır. Çünkü kuruyan göl tabakasında kalan pestisitler ve kimyasal atıklar rüzgarla kilometrelerce uzağa yani Aral kumu ve tuzu taşınarak bölge halkının sağlığını tehdit etmekte. Mizdakhan nekropolü ise Nukus yakınlarında bulunan Zerdüştlük ve İslam dönemine ait antik bir mezarlık kompleksidir. Kutsallığı ve tarihi önemi nedeniyle de yerel halk için dokunulmaması gereken bir alandır. Ülkenin ekonomik sorunlarına ve ekonomisine baktığımızda ise maalesef ki çok kötüdür. Temel yapı ekonomi esas olarak tarım yani pamuk, pirinç ve tahıl üretimi ve hayvancılığa yani koyun ve deveye dayanır. Doğal kaynaklar bakımından aslında zengindir. Doğalgaz ve petrol rezervleri mevcuttur. Ancak bölge ekonomisi üzerindeki doğrudan etkisi maalesef ki sınırlıdır. Sanat ve kültürel yapıya baktığımızda ise geleneksel halıcılık ve keçe sanatı önemli bir el sanatları geliridir. Yaşadığı temel sorunlara değinecek olursak tabii ki de Aral Gölü felaketiyle beraber bölgenin en büyük sorunu haline gelmiştir. Gölün kurumasıyla geçim kaynağı olan balıkçılık ve tarım çökmüş, iklim değişmiş, daha sert kışlar, daha sıcak yazlar ve içme suyu kaynakları kirlenmiştir. Bu durum bölgede yüksek oranda solunum yolu ve kanser hastalıklarına yol açmaktadır. İşsizlik ve göçe bakacak olursak da ekonomik zorluklar nedeniyle özellikle genç ve eğitimli nüfus daha iyi yaşam koşulları için yurt dışına yani özellikle Rusya ve Kazakistan'a göç etmektedir. Siyasi gerilim ise tavandır. 2022'de Karakalpakistan'ın özerk statüsünü garanti eden anayasa maddelerinin değiştirilme girişimleri bulunulmuştur. Ancak büyük protestolarla ve siyasi krize neden olmuştur. Kültürel ve toplum nüfusuna bakacak olursak da nüfusu çok azdır. Yaklaşık olarak 2 milyon civarındadır. Etnik yapı ise başta Karakalpaklar olmak üzere önemli oranda Özbekler ve Kazaklarla bir arada yaşar. Kültürel yapı ve giyimine baktığımızda ise kültürün kökeni özellikle Orta Asya'daki eski göçebe Türk töresinin izlerini taşıdığı için güçlü bir şekilde misafirperverlik, akraba bağları ve saygı önem taşır.
Giyimleri ise atları olan kara kalpak yani siyah şapka giyimlerinin sembolüdür. Erkekler yün veya pamuktan yapılmış kaftan benzeri uzun dış giysiler ve başlarına karakteristik siyah kuzu derisinden yapılmış kalpak giyerler. Kadınlar ise canlı renkli, uzun ve bol elbiseler giyer. Özel günlerde işlemeli yelekler ve büyük, gösterişli başlıklar kullanırlar. Takı sanatı oldukça da gelişmiştir. Kadınların gördüğü değere bakacak olursak da tabii ki de geleneksel rol eski Türk töresinde olduğu gibi kara kalpak toplumunda da kadın ailenin ve evin idaresinde kilit rol oynar. Sanat ve geçim ise özellikle halı ve keçe dokumacılığı gibi el sanatları kadınlar tarafından nesilden nesile aktarılan önemli bir kültürel ve ekonomik faaliyettir. Değerlere bakacak olursak da aile ve akraba bağlarının güçlü olduğu bu toplulukta kadınlar geleneksel aile yapısının teminatını ve taşıyıcı olarak saygı görürler. Eğer bir gün Karakalpakistan'a gitmek isterseniz de gezilecek yerler de mevcuttur. En önemlisi Savitskaya Sanat Müzesi yani Nukus'ta bulunan Sovyetler döneminde yasaklanmış Rus avantgard sanat eserlerinin dünyanın en büyük koleksiyonlarından birine ev sahipliği yapar. Ayaz Kala Kalesi de ise çölün ortasında heybetli bir tepede yer alan milattan önce 4. yüzyıla ait eski Harizm kültürüne ait kaleler kompleksidir. Munyak gemi mezarlığı ise çevre felaketinin acı izlerini gözler önüne seren bir anıt mezar gibidir. Türkiye ile olan ilişkilerine baktığımızda Karakalpakistan Özbekistan'a bağlı olduğu için Türkiye ile ilişkileri Taşkent üzerinden yürütülür. Kültürel bağı ise Karakalpakların Türk dünyasının ayrılmaz bir parçası olarak görülür. Ortak dil kökeni ve kültürel miras güçlü bir sivil ve akademik bağ oluşturur. Yardımlara bakacak olursak da özellikle TİKA yani Türkiye İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Bakanlığı tarafından Özbekistan genelinde dolaylı olarak Karakalpakistan'a da ulaşan yardım ve kalkınma projeleri yürütülmektedir. Özellikle de Aral felaketinin etkilerini azaltmaya yönelik projelerdir. Askeri gücüne bakacak olursak da Karakalpakistan özerk bir cumhuriyet olduğu için kendi bağımsız bir ordusu veya askeri yoktur. Bölgenin güvenliği ve savunması bağlı olduğu Özbekistan Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri tarafından sağlanmaktadır. Başkenti ise Nukus'tur. Hangi dine mensup olduğu soruların cevabı ise çoğunlukla Hanefi mezhebine bağlı Sünni Müslümanlardır. Kara kalpak adı nereden geliyor sorusu ise atları giydikleri geleneksel siyah şapkadan gelmektedir. Özellikle Özbekistan'dan ayrılma hakları var mıdır sorusunun cevabı ise Özbekistan Anayasası'nın eski versiyonunda ayrılma hakkı teorik olarak tanınıyordu. Ancak 2022'deki siyasi tartışmalar bu konunun ne kadar hassas olduğunu göstermiştir. Güncel durumda bu siyasi bir gerilim kaynağıdır. Genel olarak baktığımızda Pakistan adını taşısa da tamamıyla farklı bir yer olan, özerk bir cumhuriyet olan Karakalpakistan maalesef ki yaşadığı zorluklar altında ezilmektedir. Yoksulluğun ve felaketlerin sürekli olarak zuhur ettiği bir dönemde özellikle Karakalpakistan yardıma muhtaç bir hal almıştır. Bu yüzden de Türkiye Cumhuriyeti'nin desteklerine ve diğer Türklerin desteğine ihtiyacı vardır.